Natin biakinn chungah i ton le hmuh caan hi tlawmte Bawipa kha tuzing caan ah mithmai dawh tein kan in hmuh hna. Tuatung maleng zong kan van nei. Kan dihlak zongah kai lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Kan phunphun hna hi thar te bang kan si. Pangpar hna zong zarh chin te tu kan nei. Pangpar zawh te kan tar piak. Tuzing ah caan ṭha ka hmuh khawh ve caah nan cungah kai lawm tuk. Caan ṭha ka serpiaktu upa hna nan cung zong kai lawm tuk ti kha kan chim ta ka duh i sisi le Cathiang ka rak rel lai i Hebrew a ngan 13nak a me 13 in 15 tiang kha a si lai. Hebrew a ngan 13 a me 13 in 15 tiang kha a si lai. Cucaah cun amah sinah khan riahhmun leng ah cun kal u sih law a in mi ningzahnak kha va ing ve u sih. Hi vawlei ah hin kannih caah zungzal hmun dingmi khua a um lo. A ra lai dingmi khua tu kha kan cuan. Cucaah Pathian cu thangṭhat zungzal ko u sih. Cu Jesuh thawngin Pathian sinah kan pekchanhmi raithawinak a si. Pathian kan relmi kan dihlak ah Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Tuzing caan ah a tlangpi bantuk in chim ka duhmi cu a living precious sacrifice, a nungmi thangṭhat raithawinak ti hi tuzing ah nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah Bawipa kan thangṭhat kan ti, Bawipa kan bia kan ti, kan i pum kan ti ah hin Cathiang nih a nungmi thangṭhatnak, a nungmi raithawinak ti a kan cawnpiak lengmang caah kan i pumnak Pathian kan thangṭhatnak kan biakmi ah hin a thimi a rak um lengmang ti hi fiang tein kan hngalh khawhmi cu a si. Cucaah mah hlan ah Pathian kan rak biaknak, Pathian kan rak thangṭhatnak ah hin a nungmi na si, a thimi dah a si ti kha tuzing caan ah hin kan i ruahṭi dingah biapi in chim ka duhmi a si. Hebru cakuat hi Baibal thiammi hna le Sakola hna nih tampi an dothlat tikah Paul nih a ṭialmi si ko ti fiang tein a lang. Cucu zeiruang dah Paul nih hi Hebru khuami hna, Hebru miphun mi hna sinah hin ca a rak ṭial i thazaang a rak pek hna lawng te a si. Matthai nih a ṭialmi hi profet nih a phuanmi Israel mi ca profet nih a phuanmi le profet tlangbawi hna nih an rianṭuannak kong kha Matthai nih khan hi vialte hi atu ah nangmah lengmang mi pa Jesuh Messiah hi si ko ti kong kha langhternak ah ṭialmi si. Cucu anmah Hebru miphun sinah kawhdawh na timi cu Jesuh Khrih hi Pathian Fapa si ko ee. Amah hi a kan khamhtu Messiah cu si ko ee. Cucaah profet nak in a ngan deuhmi, tlangbawi nak in a ngan deuhmi, lamkaltu hna nak in a ngan deuhmi, a ṭha deuhmi, a tlingmi pa a si ti kha Hebru mi hna, vawleicung khuaza ram kip ah ai ṭhek ai rawimi hna, sal a takmi hna, lungre a theimi hna vialte hna sinah Paul nih khan thazaang peknak ah bia a chimmi hna, a cahmi hna a si ti kha fiang tein kan hmuh. Cucaah hi lio caan hi AD 64 68 karlak hrawng a si tikah Khrihfa mi hna hremnak a rak fak tuk i Khrihfa mi hna an rak thah hna, an tlaih hna, an tuk hna, an thah hna lio ah khan vawleicung khuaza ram kip ah Europe ram tiangin, Asia tiangin, India ram tiangin Israel mi, Judah mi, Hebrew miphun kha an rak cang. Cu vialte hna sinah cun thazaang peknak kha kha nan kalnak kip ah khan Jesuh Khrih hi va philh hlah u. Nan kalnak kip ah khin Messiah va philh hlah u. Nan kalnak kip ah Jesuh Khrih kan khamhtu kan Messiah si ko ti va philh hlah u law amah hi va thangṭhat lengmang u law a nungmi thangṭhatnak raithawinak va pe zungzal ti kha Hebrew mi hna sinah Paul nih ca a kuatmi hna a si. Cucu a let pakhatnak a mi pakhatnak in kan hmuhmi cu zeitindah a si kan ti si ahcun Hebrew a ngan pakhatnak mi pakhatnak te ka van rel ta lai hi ka te kan rel i hlan ahcun Pathian nih kan pupa hna sinah khan bia a chim tikah profet kha a rak hman hna i a cheuchum tete le phun dangdang in an rak chim. Sihmanhsehlaw atu kan chan ahcun a hmanung bik a simi caan ah hin kannih sinah a fapa cu bia a chim kha a fapa bia a chim. Amah thawngin Pathian nih van le vawlei zeizong vialte kha a ser hna i amah cu Pathian nih donghnak i zeizong vialte uktu dingah khan a thimmi cu a si. Ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Cucaah nihin ah Jesuh Khrih dah ti lo hi cu nangmah le keimah caah hin khamtu nunnak petu, hnangamtertu, daihnak petu kan um hrimhrim lo. Hlan lio ahcun kan pu kan pa hna chan ah khan a timi cu cahlun chan kan timi hna cu Hebrew hna miphun sin ahcun profet hna tlangbawi hna lamkaltu hna an rak hman hna ning a cheu chung tete lawng an rak chim i cu lawng hmanh si loin a dangdang cio nih chim a ti. Sihmanhsehlaw atu ahcun a fapa hrimhrim nih khan a tlingmi Jesuh Khrih nih khan kan sinah bia chim cang ta a ti. Cucaah dawtmi u nau hna, ni na Khrih nih an tuahpiakmi khamhnak tlamtling dah ti lo ahhin profet miphun te hna a hang ti lo. Lamkaltu hna, tlangbawi hna, raithawinak te hna a herh ti lo. Cun nakin a tling deuhmi, a ṭha deuhmi, sorry, cu nakin a ngan deuhmi, a ṭha deuhmi ti lawng si lo, a tlingmi Jesuh kha kan nei cang te. Hallelujah. Cu a tlingmi Jesuh tu dawi loin, cu a tlingmi Jesuh nih kan tuahmi khamhnak tu a dawi loin, rawlulnak in nawlngeihnak in chung a luh ti rih hi cawnpiaknak sual a si ti hi Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. Nawl kan ngaih hlan ah nangmah le keimah kan rak chuah hlan ah nangmah le keimah nih rawl kan rak ulh hlan ah nangmah le keimah nih Pathian kan rak kawl hlan ah vancung sunparnak kaltak in khua lei ah kan kawl i kan ca vailam cu a thi dah na thawh ṭhan na kan ca Messiah khamtu sinak kong hi na thi tiang va ruat u te. Cucu zeitik hmanh ah van philh hlah tiah Hebrew miphun hna sinah Paul nih ca a kuatmi hna a si. Hebrew miphun kan timi cu zeidah an si? Buanchukcho ah Noah te chungkhar lawng an luat i Noah fapa Shem nih a hrinmi hna chungin a tupa Abraham aa thawkmi a si. Cu Abraham a hrinsormi paohpaoh Hebrew miphun tiah auh an si. Cu Hebrew Hebrew nih sorry Abraham nih a hrinmi Isak i a fa Jakob fa paohpaoh kha Israel tiah auh an si. Jakob fa 12 kha Israel miphun tiah auh an si. Cucaah Hebrew miphun Bible na hmuh tawn lai, Israel miphun na hmuh tawn lai, Judah miphun na hmuh tawn lai. Hi zong hi thleidan zia kan thiam khawhnak ah ding caah tawi te chim ta ka duh. Cucaah Hebrew miphun a ti poahpoah ah hin Abraham ai thawkmi Bible vawlei zat in thasei ram ah kan thluachuahnak tefa kan pek lai i cu tefa vialte thluachuahnak kan pek hna tikah kannih zong thluachuahnak kan pek i cu an hngal lai ti nih khan cu Abraham miphun vialte tefa poahpoah Hebrew miphun Pathian thluachuahnak pekmi pawl an si ti kha na van hngalh zungzal lai. Israel miphun a ti pawl si ahcun Jakob nih Pathian sinah thla a cam i Jakob nangmah cu Jakob na si ti lai lo, nihin ni thawk in Israel na si cang lai ti ruangah a fale vialte kha 12 kha Israel miphun tiah auh an si. Cucu biakammi nawlbia hruaimi an si. Cucaah nawl nan ngeih si ahcun thluachuahnak le nunnak nan co lai i nawl nan ngeih lo si ahcun thihnak le chiatsernak nan hmai um lai ti. Cu nawlngeihnak cu minung nih a zulh khawh lo ruangah Fapa Jesuh Khrih cu pek kan si i amah cu a tlingmi vailam cu an khamhtu si ti. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah ni nih cawnpiaknak sual tampi a lut cang vawlei ah hin a dih dengmang cang caan kan phak cang caah hin i ralring tuah hna usih ti tha kan kan duh hna. Cu Jakob nih fa a neihmi 12 lakah a nupi kan a neihmi fa pali hna lakah an palinak simi Judah hi Abraham nih Genesis ngan 19 na rel si 49 na rel si cun Judah hi thluachuahnak a pek i Jakob nih thluachuahnak a pek i milian ngan na si lai, nangmah hi chiandeih bantuk na si lai tiah a rak ti. Cu chiandeih cu Jesuh Khrih kha rak hmuhsakmi si. Hallelujah. Cu caah cun Judah hi cu Hebrew miphun Abraham tefa in Israel miphun Jakob tefa thluachuahnak a comi Fapa Jesuh Khrih hmelchunhnak a langhtermi Judah a si caah nihin ni ah Judah miphun tiah an auh hna i an ram cu Judah ram tiah an auh i an siangpahrang cu Judah siangpahrang tiah an auh. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu Judah siangpahrang ti auhmi Messiah Jesuh Khrih cu nangmah le keimah khamhtu a si. Kan din kan fel kan ṭhatnak ai tel lo. Amah ve le zaangfahnak thawng a kan khamhtu a si caah minung nih an tuah an sernak ruangah rawl an ulhnak ruangah nawl an ngeihnak ruangah hi khamhnak co hna sehlaw mi vialte an phorhlaw dih lai ti. Cu caan na din na fel na ṭhatnak zeihmanh um lo caah hi khamhnak ruangah nangmah na phorhlaw kho lo a ti. Cucu Paul nih fiang tein a kan cawnpiakmi a si. A ngan pakhatnak atu a hme hlei a ngan hlei thumnak ka van relmi ah khan a hme pakhatnak kan van zoh si ahcun Khrih ah unau nan si cang caah pakhat le pakhat i daw u law lunglawm te khua sa zungzal u sih. Kha cu Messiah an khamhtu cu ka bawi ka khamhtu si na bawmh cang ca, nangmah cu Khrihfa na si cang ca, nangmah cu zumtu na si cang ca, nangmah cu Pathian innchungkhar kha nan si cang ca, pakhat le pakhat i daw. Pakhat le pakhat i kom u. Hebrew pahra chung ah kan hmuh. Pakhat le pakhat kan i tuah chin lengmang khawh nakhnga, pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak a ṭhat khawh nakhnga i pum lengmang hi ngol hna hlah usih. Midang cu ngol hmanh hna usih, kannih cu ngol hna hlah usih. Zumtu mi hna hmunkhat te kan i pumhnak thawng hin kan i dawtnak fek chin seh. Kan i pehtlaihnak fek chin seh. Anih cu vanzang a si, anih cu thangzang a si, anih cu hriam vongkua a si, anih cu sialam a si, anih cu Cinkhua a si timi thinlung si loin kannih cu Khrih pum kan si timi thinlung kha nei zungzal law i daw zungzal u. Vongkua kan tam bik le Khrihfa pa kan tling peng ko lai timi ruahnak le Khrihfa ruahnak si lo ti si. Cinkhua cu kan tlawm tuk le Khrihfa pa kan chuak ko hnga me maw timi ruahnak te zong kha Satan lungput si te kha si te. Cucaah cun Khrih pum khan kan sinak ah hin i daw i pehtlai ti kha a ngan hme pakhatnak kan chimmi si. Cu lawng an si lo, Mirang lo bang cu shanker a ti le tiang Kawl cu lu sing tu sing. Mi tampi hngalh bal lomi, theih bal lomi zong kha nan dawt ṭhiamṭhiam hna lai ti. Cucu Pathian sin a rami a ka pe dawtnak a si. Ruang a ngei lomi dawtnak a si. Cucaah cu Khrihfa a simi hna nih ruang a ngei lomi dawtnak khan nan daw lai ti. Cucu zumtu mi hna pakhat ah kan thawkmi si. A ngan a me pahnihnak ah pathumnak cun khualtlung kha daw hna u, thongtlami kha philh hna hlah u, sifahnak a ingmi hna kha philh hna hlah u law. Anmah thongtlami bantukin Baibal deuh, miharsa bantukin, minung rethei bantukin Baibal deuh law, kha bantuk minung kha zeitik hmanh ah vai philh hna hlah u. Tuzing ah thlacam nunnak kan campi kha a dam lomi hna ca thla kan campi, thongtlami hna ca thla kan campi, lungre thei mi vansangmi hna ca thla kan campi. Kha vialte kha zumtu mi hna nih nan tuah dingmi si ee. Khualtlung kha daw hna u ti. Hlan lio kan pi kan pu chan ahcun khualtlung an rak daw tuk. Hika ummi cu ngakchia lawngte kan si ta kan rak hngal lo. Khualtlung an rak leh ah hin ar an neih lo hmanh ah meicum an chimmi serphat bawm te an lak i serphat an chumhpiak hna. Thaizing ah chuncaw minute ti an ti le te kan pu kan pa sin ahcun chuncaw an fun hna i chun hlan lamkal a si zong ah nikhat lamkal a si zong chuncaw an fun hna an kalter hna. Cu lio chan ah jitan bu zong um lo cu cu zong um lo caah khan khualtlung maleng kan neih tikah chuncaw funnak ding caan tiin hngah te na thawk cia i thlanglei hawl in a chia cia. Zei bantuk khual an sian hngal lo, an hmu bal lo, an thei bal lo mi an tlun tik hna zongah an dawt hna i Pathian nih khuazing nih Pathian mit khualtlung dawt ah kan ti i hi pa hi kan ca thluachuah rak si tiah rak ti. Khualtlung mileng rawl hrawmh le chuncaw fun le khualtlung mileng dawt kha an biapi kan rak chiah. Khualtlung lawng si lo, innpa chakthlang sinah, u le nau lawng si lo, khuami sinah zeitluk an rak dawtnak an rak nei. Sa a lian deuhmi vom ngal hei ti bantuk, nengpi ti bantuk an kah tikah nuhmei, pamei, sifak dihlak sinah tlang an zam dih. Hi tia cio te an cheu i tlang an zam dih hna khuapi te. An tum chuak thingthei in tah an hringso, an lo chuak sei tuk ban bok sei khat in kan nu le nih an rak phurh i inn an phak ka ka tein kheng te nan then ni te dong pa then na ni te dong pa then na kan ti ngakchia le thil then kan rak i lak. Cu tluk cun kan nu le kan pa chan ah hin dawtnak kan rak nei. Sihmanhsehlaw ni kan piangthar kan thinthar kan ti nawl kan ngai kan ti rawl kan kan ti thla kan cam kan ti nain nihin ni ah tiva ning ka lapa mi khat te nga pian nan tlaih mana pakhat te mana kan chan tuk lo. Talo ma? Cu cun u na nau na si kha i u i phil lo Khrih bu kan na si kha ti kha nan thluachuahnak hi ko ti hi a kan cawnpiak mi si. Cucu a nungmi thangṭhatnak kan timi raithawinak cu si ti kha Paul nih a kan cawnpiak mi si. A ngan panga pakua nak kha a tha tuk mi si. Zeidah chim ti cun ka ṭhatlonak phunphai le paisatunak le vawleicung pumsalduhnak kha hrial khawh nan i zuam lai i ti. Cu nan hrial khawh nakhnga ding caah cun Pathian kha ka khamhtu le ka bawi a si ti i ka tuahmi vialte hi keimah le keimah si lo amah lawng si ti kha amah khan a zoh peng lai ti. Cucaah cun zohhmanh mit cawnpiaknak sual cu hitin si. Kha te ngai maw cawnpiaknak sual cu hitin si. Na sualnak i ngaichih, na sualnak i ngaichih law an khamh lai ti kha si. Cawnpiaknak sual, na sualnak kha i ngaichih an khamh lai ti kha si. Sihmanhsehlaw Bible nih a kan cawnpiakmi cu an khamh cang caah na sualnak kha i ngaichih law thil ṭha tuah cang ti si. Na fiang maw? Rawl law, nawl ngai law, thlacam law, na sualnak he ngaichih law, khamhnak na hmuh lai timi cu cawnpiaknak sual a si. Sihmanhsehlaw Khrih nih an khamh cang caah, nangmah caah an tuarpiak cang caah, na leiba an chimpiak dih cang caah, na sualnak kha ruat ṭhan law, cuticun thil ṭha tuahnak lei kal law, cu na sualnak kha hlaw cang ti Bible nih a kan cawnpiakmi cu a si. Ṭha te ngai u. Kan kut tong kan sawm hna lai. Le ruangah hika hmun ah Bawipa Pathian biatak zungzal nunnak Pathian thawngṭha hika hmun ah kan aupi lio nan hi na sei le na nung ahcun Paul zeitindah ti na bru nih hi tluk in a lian mi khamnak thawngṭha hi kan ni nih zei lo kan nung ahcun zei zeitindah kan thiamnak cu kan hmuh khawh lai. Cucaah cun khamnak kha khan ka chim duhmi zeidah a si? Khamnak ah hin zeidah ka tuah lai i khamnak ka co lai? Zeidah ka tuah lai i thluachuah ka hmuh lai? Zeidah ka tuah lai i Bawipa nih a ka dawt lai tinak sa cun Bawipa nih an dawt ciami a thluachuahnak kha rel law Bawipa nih an tuahpiakmi kha zoh law cuticun Bawipa lei tu khi zoh u ti khi Bible cawnpiaknak a si. Nangmah le kam i zoh hmasa hlah, nangmah le kam i check hmasa hlah. Bawipa nih khamnak an tuahpiak cangmi, Bawipa nih an temin piak cangmi, Bawipa nih an tuarpiak cangmi tu khi hei zoh law, aw hi tluk misual, hi tluk in thi dingmi keimah in hnga dingmi dah dantatnak vialte an tuknak mavua le vailam cawiṭhatnak le a thisen vialte khi keimah nih kin hnga dingmi chiatsernak tu pei amah nih a kin piak cang hi ti law cucaah cun kha sualnak kha ngol cang hna law cucaah cun kha sualnak kha chia ta cang hna law amah sinah cun kal law thil ṭha tuah ding khammi na si. Na din na fel na ṭhatnak lawng si lo kha Pathian nih vel ei ngei caan khamhmi na si caah thil ṭha tuah ding khamhmi na si ee a ti. Cucaah cun nangmah nih thil ṭha na tuahmi ruangah kan tuahmi ruangah kan i zuamnak ruangah kan i pekchanhnak ruangah khamhmi rak si usih law kan sual kan i ngaihchih ruangah pek in khamh ko cu thei ti khi si seh law mi vialte na porhlaw dih lai ci. Cucaah cun khamhnak kong ah porhlaw dingmi kan nei lo. Hi khamhnak kong porhlaw khawhmi hong kan nei lo. Amah Jesuh nih a kan tuahpiak dih cangmi si caah khakha zeitik hmanh ah nan philh lai lo ee. A ti. Cucaah cun Paul nih a tanglei zeitindah a nawlmi si? Judah mi hna caah cun tluknak a si a ti. Cu vailam cung i Khrih thihnak Messiah hi Judah mi tampi hna nih tluknak an hman ee. Zei ruangah? Deuteronomy 21 chungah cun thing ah thlaimi cu chiatserhmi si caah hin Moses phungbia thiang te kan hmuh. Hi Jesuh Khrih hi thing an thlaimi si caah Pathian nih chiat a sermi si. Cucaah cun Messiah si kho lo. Pathian fapa Messiah si ahcun zei ruangah dah thingkung cun an thlai lai ti. Judah mi nan zum kho lo tluknak an hman. Messiah si cu kanmah pe ah kan uk lai cu, kanmah pe ah kan khamh lai cu, kanmah pe ah kan vui lai cu an ti. Bethany khua in Jerusalem a luh lio ah Hosanna Hosanna a tu kan khamh tuah nak ti lo khan a rak khamh hna lo ruang khan Judah mi hna cun tluknak a vailam caan kan hman. A si lo, nangmah le kei mah kha chiatserhmi aa tum a sual ah cu sual ah sinak sual ah chiatserhmi kan rak sinak kha sual man thihnak tu pei amah cungah tlunter i nangmah le keimah le kan ing hnga dingmi chiatserhnak cu vailam cungah cun amah cun a tuar cu tiah kan chimmi hi thawngṭha cu si tiah Paul nih timi cu si. Judah mi ca tluknak si, Greek mi hna ca cu zei ti thuhnak bia si ee. Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si. A thi a tho ṭhan timi hi Israel sorry Greek mi hna nan zum kho lo. Thihnak a tho ṭhan timi cu lih bia si ti. Cucu zeitindah kan zumh khawh lai? A ngah lo kan ti. Rom mi hna nih ca cu zeidah si ti? Ningzahnak a si. Hika zawn te Rom mi ca ningzahnak a si timi hi zeidah a si kan ti cu mu. Vailam cu thihnak hi luruh mun tlang ah dawh si cu. Cu luruh mun tlang ah vailam cu an thatmi hna paohpaoh hi ahohmanh nih a ruak lak an duh lo. Zeiruang kan duh lo? Vailam cung ah thi awk ai tlak, luruh mun tlang ah vailam cung ah thi ding ah ai tlak tiah an timi hna misual nu misual pa cu Sualnak vialte lakah a ngan bikmi sualnak kha a tuah caah khan cu pa cu cu nu cu vailam cungah thah a si tikah vailam cung i a thahmi nu mipa kha ka fanu a si, ka fapa a si, ka unau a si, ka sahlawh a si, ka chungkhar a si tiah ahohmanh a ruak an lak an lak ngam lo. Zei ruangah an ning pei sak cu an ning a sak cu cucaah zeiti Rom mi hna caah cun ningzahnak a si a ti. Rom mi hna caah ningzahnak a si a ti. Kha zohhmanh vailam cungah thihmi cu sual fak tukmi minung hmanh nih an zoh duh lomi sualnak a ṭihnung tukmi sualnak a tuahmi hna kha vailam cungah thah an si tikah vailam cung a thihmi hi ka u ka nau a si, ka nu ka pa a si, ka chungkhat ka sahlawh a si ti hi Rom mi nih an duh lo. A kan hngalh lai ti kan phang. Zeiruangah a thihnak a fak tukmi ningzahnak sualnak a si ruangah khan ahohmanh nih kan dong kan sahlawh a si ti an duh lo. A tuah mifir pakhat um seh law nan unau lakah nan chungkhat lakah lainawng mi um seh law nan ningzak ko maw? Nan chungkhat lakah mifir an um tikah kan ningzak ko lo maw? Ai pum lio man ah an pum lo tikah kan ningzak ko lo maw? Kha vialte kha Rom mi ca ningzahnak sin timi cu oh vailam cung a thimi te hna cu ahohmanh nih ruak zong lak duh lomi nu le pa le u le nau le saw cingla hmanh nih a ruak zong an zoh duh lomi hna cu vailam cung thihnak cu ningzahnak a si an ti. Rom mi nan co duh lo ee. Sihmanhsehlaw Paul nih zeitindah a ti? Hi vailam cung thihnak hi kei cu kaa phorhlawtpi ko lai ti. Hi thihnak hi kei ka caah cun Pathian ṭhawnnak hmualtu si ti. Hallelujah. Bawipa na sunparnak co ko seh. Amen. Bawipa na sunparnak co ko seh. Amen. Cu Judah mi hna caah tluknak a simi, Greek mi hna caah thuhnak bia a simi, Rom mi hna caah ningzahnak a simi cu pei nangmah le keimah caah kan khamhnak thawngṭha hi kan ca luatnak a kan petu cu si cu. Kan ca Pathian ṭhawnnak a kan damtertu cu pei si cu. Cucaah dawtmi u le nau hna, tuzing caan ah hin Bawipa na biaknak na thangṭhatnak hi a thimi raithawinak si sual lai ti tuzing caan ah chim ka duhmi cu a si. Cucaah a nungmi. nungmi raithawinak thangṭhatnak chung kan luh khawhnak kha a biapi taktak ti si. A me pakhatnak a hleihnak kan hmuhmi cu atu nai ka rel ti ka si. Hlan lio cu tlangbawi hna nih khan saram thisen hmang in raithawinak an rak tuah i cucu kum khat ah voikhat voikhat raithawinak nih zungzal ca an um bal lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu a pum hrimhrim khan voikhat ah za lakin kan ca raithawinak a pek lawng si loin kan sualnak vialte kha a thisen in a kan tlanh i cu thisen nih cun kan sualnak vialte kan philh ciami sualnak, kan philh khawh lomi sualnak, kan tuah te lai dingmi sualnak, kan tuah ciami sualnak vialte zong ngaihthiam kan si dih ee. Cucaah Isaiah 53 pakhat ah ti hin thihnak hi ngaihthiamnak umtertu a si i sualnak pumpu hi thisen hrim lo ngaihthiam khawh si lo ee a ti. Cucaah zungzal in a tlingmi, zungzal in a hmunmi nunnak kan co khawh nakhnga ding caah Fapa Jesuh Khrih nih chiatsernak in in vailam cungah nunnak a pek i a thisen in kan ca kan ṭawnmi vialte kha tuzing caan ah langhter ka duhmi cu a si. Kha sermon kan van duh cang lai. Ka kan introduction si. Atu nai ka relmi an kan lek dak lek nak a si. Kan relmi chung kan van van hna lai mu. Kha zeitindah thawk cucaah amah sinah khin ti kha. Cucaah tiin a peh cu. Zeiruang dah cucaah tiah peh? Kha a cunglei an chimmi vialte kha introduction ah biahmaiṭhi ah van lak hna i cucaah timi biapeh um si ahcun zeidah chim duhmi si tikah biatak tein kan ngeih hau. Cucaah tiah a kan chim tikah hin a cunglei ah kan chimmi vialte kha zeidah a chim duhmi a si, a zei cu dah a nungmi cu si, a zei cu dah a ṭhami cu si, a zei cu dah a tlingmi cu si, Pathian nih a duhmi, a nungmi Ṭhatnak raithawinak cu si timi kha hika hmun ah hin a kan kan theihtermi cu a si. Cucaah a kan cawnpiaktu taktak cu zeidah a si kan ti si ahcun sualnak kha nan hrial i Pathian bia chungah khan nan um i khualtlung maleng kha nan dawt khawh nakhnga ding caah thongtlami kha nan dawt khawh nakhnga ding caah sifak retheimi hna kha nan zawnruah khawh nakhnga ding caah cun Pathian vel chungah nan um i cu Khrih nan khamhnak ah le Tang a tang bik te ah to oh. Si lungsau tein loma zarkhat chungah nikhat zarhpini nazi pahnih pumkhat kan ceih i kan i awh ahcun vancung kai ding ceih tu hlah vancung cun zungzal dawh si lai cu zungzal Bawipa thangṭhat si lai i vawlei ah kan zuannak ning a sul lai te zarhkhat chungah na nih te na nih chungah na nazi pahnih kum nan ti le thawng chim la lo cun pakhat te cheu lo kai thok ko kha mu mah vialte ka te a tuar ka a thi ten ni le amah pek a kal ti ko te atu hi nunnak ka tak thawng tha tak tu si kha i aw hna lo ka zo nazi zo lo atu thawng tha chung kan lut cang lai Bible ka rel mi chungah khan cucaah tiah a pehmi sullam cu a cunglei kan chimmi khualtlung le kan dawt khawhnak hnga ding caah Salomo pakhat le pakhat kan dawt khawhnak hnga ding caah vel kan i khawhnak hnga ding caah kan bawmh khawhnak hnga ding caah cun zeidah a biapi bikmi si kan ti si cun an khamhtu Jesuh Khrih Messiah Pathian Fapa kha lianngannak sunparnak kha na pek peng lai ee. Sunparnak kan timi cu kut thlir sawhsawh si lo, au sawhsawh si lo, Bawipa, nangmah nih ka uk law, nangmah nih ka tlai law, keimah duh ning kal ti hlah ning, nangmah duh ning kal cang ning, ka chat hi nangmah nih tlai law ti ka dawh si cu. Salomo, kha cucaah cun a nungmi a ti ca zei a si, a thimi cu um cang ti cu fiang te kan hmuh. Cucaah pakhatnak ah thimi zeidah a si? Cawnpiaknak sual chungah kar a hlangmi hna le Pathian biatak ah kar he a langmi hna ti Johan kuat khat ah mi pum ah Pathian biatak ah kar he a langmi hna le Pathian bia chungah um loin a ti. Johan kan 21 25 khan lak in Thiang Thlarau rianṭuannak hi minung nih hngalh khawh a si lo. Thiang Thlarau rianṭuannak cu a tampi Bible ah na ṭial cawk lo tiah an ti. Bible nih a kan ṭial cawk lai lo timi cu Jesuh nih a tuahmi khuaruahhar thil rian hna le hmelchunhnak ka pei ṭial cawk ding si lo, cauk na tlum lai lo tiah Johan a ti ko cu. Thiang Thlarau rianṭuannak kha timi si lo. Thiang Thlarau cawlcanghnak kha timi si lo. Hihi mi tampi nan lak sual i neinak prosperity gospel timi hna le charismatic cawnpiaknak hi thil tampi a chuakmi a si. Cucaah cun hmailei ah cun zumhnak kha an hlawt lai i lih a chimmi khuachia cawnpiaknak kha an hlawt te lai. Biatak kha an hlawt lai i anmah duhning nuamhnak in Pathian kha an biak te lai caan kha a phan te lai ti kha fiang tein Thiang Thlarau nih a chim chung cang ee. Dawtmi u le nau hna, nihin kan dirhmun hi kan i fiang taktak maw? We revival le R revival bantuk hna in kan nung sawhsawh. We revival le R revival cu nan theih maw? Lai lei mi lawng te kan si ko cu te. Christmas kum thar kan tuah khin har mei kham thawng hrang ah uico kha lek pakhat na lek na si lo maw? A chok pakhat na chok na zei tikah na saru kan hlut la ka ei la, zei tikah na bu ṭhian ṭhian la ka ei la tian do le eh anmah lamah na si na ti. Zan ti ma khulu lei pakhat ni bo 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 kan ti le khuate um mi pa zong zei thei lo bo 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 rak ti ve zei ka mun zong thei lo khualai pa zong uico rak au ve. Arpi pakhat a inn chungah a ti ka ti tak ka dak te au le inn thang na au tak ka dak ve. Ma cu cu a revival ti si. Zeidah kan hmu, zeidah kan ton, zeidah a chuak, zeidah a si ti hngal lo in rak cawlcang ve sawsawh, rak lam ve sawsawh, rak au ve sawsawh, rak phur ve sawsawh hi ui la a revival kan timi cu si. Nangmah nih na kap taktak maw? Nangmah nih na zoh taktak maw? Nangmah nih na hmu taktak maw? Pathian kha zeitluk dah khat ti kha nanmah te na tek cio ti. Mi au sawsawh, mi tlik sawsawh, mi lek sawsawh kan kal dingmi kan si lo ti kha a kan cawnpiak mi si. Uico bawlung chih bantuk sawsawh in zarhpini na rak pumh si ahcun cu na thangṭhatnak cu na biaknak cu a thimi hinak si. Uico bawlung chih mi nan thei bal maw? Uico bawlung chih cu nan thei bal maw? Nazi le pakhat a cheu chung khi bawlung kun tlak kam ah ṭhu ve le a zoh ve hna le a kawl an tiat au ah khin a mei aa hngalh ve le khat le a va thli ve khat le a va thli ve. Nazi pakhat a cheu puai a dih le ho te na thlen tei hna ti zong hngal lo. Aho nih dah kawl a sut ti zong hngal lo. Nazi pakhat a cheu cu bawlung kun ah nilin a ṭhu ve ko cu uico. Kha bantuk na si sual lai dawtmi na nau na. Na rak pum ve ko na thawngṭha chim chung he na ngu le na pawngkam hin na ruat na phone na tek le salo ma. Pum hoi tikah zeidah tuzing thawngṭha zeidah chim tuzing dah solo sa zong hngal lo. Cucu uico bawlung chih zong kan ti. Cucaah cun a nungmi pekchanhnak raithawinak chung kan luh khawhnak ah hin a biapi taktakmi si kha zong an zarhpini zingka van na pumh hna khin kan thilpuan selfie tuah i pum ni cang kan suah guitar ta ding sawsawh na zarhpini kan pum sual si ahcun kan cang ai chia taktak si lai cu te kha a nungmi thangṭhatnak raithawinak tiah Baibal nih a kan cawnpiak lengmang mi mu nuamhnak in ka chimmi kha lungthawhnak in phurnak sawhsawh in he tiah au le upat na tlik le ka si kan nu zara sia ko le chim kha chen thok lak na bul si lo leidip lak na bul si lo vuncham lak na bul si lo Pathian sualnak in thil tung thlarau um kan bun ti na si thinlung a si. Pathian nih a cohlanmi thangṭhatnak, Pathian nih a lung a tlinmi thinlung tak tein amah kan lawmhnak cu Bawipa nih hin kan nunnak hi a zoh pengmi si. Bawipa a ṭha keimah caah tiah zeimaw caan ah kan au ko. Hika hmun in chairman nih maw pakhat khat nih Bawipa a ṭha keimah caah voi thum kan au hna lai. Bawipa a ṭha kan chungkhar caah kan au hna lai. Bawipa a ṭha kan Khrihfabu caah kan au hna lai ti kan au tawn. A ṭha maw? Ṭha tuk men. Bawipa cu ṭha tuk peng cu nangmah ca zongah. Bawipa cu ṭha tuk cu kan chungkhar ca zongah. Bawipa cu ṭha tuk cu kan Khrihfabu ca zongah. Cu nakin a ṭha deuhmi Baibal nih a kan duhpiakmi cu Bawipa ca ṭha ve ti ko si cu. Nangmah lawi lei lawng kha Bawipa na ṭhatter lengmang le nangmah lei lawng kha Bawipa ṭhatnak kha na ṭhet lengmang le nangmah tu kha Bawipa ca ti tuahnak na nei lo. Nangmah tu kha Bawipa ca ṭhatnak ding lo. Nangmah tu kha Bawipa ca peksiannak ding. Nangmah tu kha Bawipa ca caan pek ding ve le nangmah tu kha Bawipa ca nunnak hmang ve ding hi a nungmi thangṭhatnak kan timi cu a si ti Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah a nungmi raithawinak pekchanhnak in Bawipa a thangṭhatmi hna nun hi Baibal ah tampi kan hmu nain tuzing ah panga hrawng te lawng kan van zoh lai. Pakhatnak Job nun ah kan hmuhmi a si. Job nun ah kan hmuh. Job nih zeitindah ti? Ka nu pachung in taklawng ka rak chuak i taklawng ka kir ṭhan lai e. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh ka rak ti ko. Zeidah si? Job kha zeidah rak nei? Tu lawng te thong sarih a nei, kalo thong thum a nei, lapi zanga a nei, cawtum thong khat a nei. Cu vialte a fanu le fapa pasarih, a fanu pathum hna nikhat ah caan khat ah an nunnak a lo dih i a rawh dih tikah khan Job nih ai fianmi cu minung nih an tlaihchanmi hna, minung nih an forhfialmi hna, minung nih an duh i an kawl cuahmahmi hna, mit hmuh khawhmi, tong khawhmi thil vialte hi an lo dih te lai i Pathian duhnak a tuahmi lawng zungzal an nung lai timi bia kha Pathian biatak kha Job nunnak ai theihtermi si. Bawipa nih sunparnak hram ko seh. Cucaah neihchia si thil aa vialte an thi dih, a inn lo vialte rawk dih, a fanu fapa an thi dih zong khan hi vawlei ah hin taklawng ka rak chuak i taklawng kir ṭhan dingmi ka si. Bawipa min cu thangṭhat si ko seh ti. Cucu a nungmi thangṭhatnak kan timi cu a si. Hallelujah. Dawtmi na nau hna, sifak le thei ngeihchiat cuahmah bu zong hin Bawipa kan thangṭhat khawhmi, Bawipa sinah Bawipa nangmah duhnak bang si ko seh tiah sunparnak kan pek khawhmi pei a nungmi raithawinak cu si cu. A nungmi thangṭhatnak cu si cu. Angki thar na neih i pumhnak ngeih bantuk khi a thimi thangṭhatnak a si. Ai dawh taktakmi angki le bawngbi nai cawk i ka tat nai cawk i zarhpini pumh nai ngeih tukmi na pumhmi khi a thimi thangṭhatnak cu si sual hlah. Cu nak cha cun kha angki dawte bawngbi dawte ni dawte an petu Pathian khal cungah khan i lawm law amah thangṭhatnak ka hman timi thinlung na putmi kha dakaw a nungmi thangṭhatnak tu cu si cu. Khakha kan thleidan thiammi kha Baibal ah kan cawnpiak lengmang mi a si. A pahnihnak kan hmuhmi cu Habakkuk nun ah kan hmuhmi a si. Habakkuk hi Jehoiakim siangpahrang a ṭuan lio a si. Judea ram chungah sualnak a karh tuk i siasal biaknak a karh tuk i nu le nu pa le pa sualnak a rak karh i cu ahcun Bawipa nih dan a rak tat hna i dinlonak a karh tuk ruang Bawipa dantatnak an rak tong. Cu ruangah cun Nebuchadnezzar nih Jehoiakim tat in an dihlak in sal ah a rak tlah hna. Nebuchadnezzar kut tangah sal ah kan tang ti. Cu lio ah cun Habakkuk nih a rak timi cu, aw lo ah hin theipar zong kan chuah ti hlah hmanh seh, sathil zong lawng ti hmanh seh, ram chungah zeihmanh um lo zongah hin zei hi Bawipa sin kan lawm ko lai ti. Hallelujah. Bawipa sin kan lawm ko lai ti. Rian ṭuan ding kan lungre theih lio caan zongah nikhat khat ahcun Bawipa nih khua khan te ko lai ti khi a nungmi thangṭhatnak cu si. Ei le din ding kan vansan cio lio caan zongah chungkhar a lungre theih ngaihchia kan um lio caan zongah Bawipa nih khan te ko lai. Zeizong vialte Bawipa kut a um ko ti kha kan ruah peng ding a si. Ka chim duhmi cu kan tonmi harsatnak le ngaihchiatnak le lungretheihnak le vansannak le zawtnak hna hi a pakhatnak ah chia loin Bawipa nih a kan tuahpiakmi, Bawipa nih a kan pek ciami tu hi rel ṭhan lengmang ding hi cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Bawipa nih thawngṭha chimmi pakhat ka ngeihmi ka duh ngaimi cu ing masi keisa masi ka masi keisa masi paisa masi keisa masi Jesuh masi keisa si le a ṭha tuk te. Cu inn kan neih lo zong a poi lo, motor kan neih lo zong a poi lo, tangka kan neih lo zong a poi lo, Jesuh neih lo cu a poi bikmi si. Vawlei kan nun chung caan tawi tiah cu Jesuh neih lo cu a poi bikmi si. Habakkuk cu Jesuh a neih cang caah, Pathian a neih cang caah vawlei thil zeihmanh kan neih lo zongah zop nunnak zong hi vialte rawk dih hmanh hna seh, ka nupa chung tak lawng ka chuak i a ka neitu Bawipa ka chungah a um i a chungah um ve cangmi zungzal nunnak ka neih cang caah kan hna ngam ko ti. Cuticun a nungmi raithawinak a pek khawhmi cu a si. Kha pathumnak ahcun Paul nunnak kan zoh ko lai. Philippi lamkaltu a ngan 16 a hme 16 chung a fiang te kan hmu i Korin kuat ni a ngan 11 24 chung zong fiang te kan hmu. Paul le Silas kha khual an tlawng i lamkaltu a ngan 14 kan zoh si ahcun Iconium khua khual an tlawng i lung in cheh an timh hna caah khan Derbe khua le Lystra khua le an kal i an ti. Cu Lystra khua le an kal lio ahcun chuahka te le ke ve mi pa nih khan Paul nih thawngṭha chimmi kha an ngaih lengmang tikah khan hi pa hi a zumhnak thawng damnak a hmuh ko lai tikah Paul nih fiang tein a hngalh khan ka fa ding tein van dir tuah a ti i cu chuahka tein ka ve cu a dir i a kal i kho ding. Cu tikah kha khuami vialte hna nih khan Paul le Silas kha lung in cheh an timh hna. Paul le Silas an timi cu hi vawlei uknak khuachia ṭhalo, van kar vawlei karlak a ummi thlenhmang khuachia, cawnpiaknak chung nan luat khawhnak hnga ding caah pei hi thawngṭha phut ding nan sinah kan rak rat cu. Cucaah Paul le cu an tlaih i lung in an cheh i lung in an cheh i thi cang tiah an ti. Lystra khua khualak ah khualeng ah an hlam. Zantim ah zumtu mi hna nih an va kal hnawh i Paul cu an tuam lio an khan tikah a thaizing ah khualak ah Aikudom khua lei kal ti kha fiang te kan hmuh. Cucaah Paul nih a timi cu mu hremnak hi a ti. Judah mi hna nih voi 30 le voi kua tuk nak voi nga ke a ti. Tuah manu cingdan cingdan voi 30 le voi kua tuk cu voi nga cu zei si nain voi za le voi 90 le voi nga tuah cingdan king ti cu zei ruangah Khrih thawngṭha ruangah si ti. Cucu Judah mi hna nih tuknak an hmanmi, Greek mi hna nih hruh bia an relmi, Rom mi hna nih ningzak bia an sin timi ruangah hin Judah mi nih cingdan voi za le voi 90 le voi nga an ka pek ai ti. A poi lo, Khrih ṭhawnnak vailam tang lawnglawng hi ka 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 timi cu si ko ti. Cun rawl nih voi 30 lo voi nga bak in voi thum in ka tuk te. Voi za lo ka hei cang. Cingdan in ka tuk te. Lung in thil in voi khat ka cheh te. Cu vialte harsatnak ka tuarmi vialte hna cu Bawipa sunparnak ding ca le Khrih ṭhawnnak a langh khawhnak hnga ding caan nifatin te atu na cawng a kan rek ah nunzia ka thiam khawhnak cu si. A ngan hlei ruknak ah rul khuatvang a neimi nu Paul nih dai tein um a ti i cu khuavang nei nu khuachia a chuah tikah a bawi le nan i tangka an kawlnak kha an sungh dih tikah khan Paul le Silas cu an tlaih hna i Filipi thong ah an thlak hna. Cu Filipi thong an thlak lio ah khan thla an cam i an ke cicin hri an hlen hna, thla an cam i cun Pathian kha an thangṭhat i hla an sa i zankim ah cun an cikcin cu a cat i thonginnka vialte cu ai ong dih i thong Bawipa a lau tuk i amah lam ah kha a kai tim a ti. Cucu a nungmi thangṭhatnak a si. Kha zohhmanh tikah zawn tiah khan Paul le Silas nih Pathian sinah thla an cam i Pathian an thangṭhat tikah an cincik vialte a tlak ti lawng si loin thonginn ka ai ong. Mah khan tlik i chuah i zam dih ding an si. Te hi cu Pathian vel zaangfahnak kan ti lengmang mi cu si cu. Chuah i zam ding a si cu. Sihmanhsehlaw an zam lo. Thongtla vialte zong kha zam hlah u ti hna. Ziah an zam ahcun zeidah chuak lai? Thongbawipa ka dawh amah lam ai khat lai cu. Kha te ngai law thongtla kan ti mi cu hi si. Paul le Silas nih a nungmi biaknak in Bawipa nih kan thangṭhat tikah thonginn ka ai on dih tikah thongtla vialte kha kha chuak dih zam dih an ti hna lo. Chuak dih zam dih ti hna seh maw thongbawipa kha amah lam ai khat lai cu. Paul le timi cu zam hlah u, ho chuak hlah u a ti. Paul le Silas caah cun thongtlak te cu zei si lo cu. Khrih ruangah ka nunnak ka pek lai, mi pakhat nih khamnak an co khawhnak ding si ahcun ka nunnak in raithawinak ka pek lai timi pa pei si cu. A thongtlak tuk kan cu Paul zei rel lo. Atu ka chim kha cingdan hmanh voi cu thum reng lo ngah cangmi lungchehnak hmanh thihnak tuar cangmi pa si. A thi lengmang lo. A timi cu zeidah si? Thongbawipa na thinphang. Na thinphang hlah, ahohmanh ka zaamter hna lo. Ahohmanh ka chuahter hna lo, kanmah zong kan um ko. Cu le caan ta te cun thongbawipa nih a hmuhmi cu aw hi dah hi a nungmi Pathian Fapa Jesuh Khrih Messiah khamtu a zummi a tho ṭhanmi pa a zumtu hna an si maw? Hi Messiah an ti lengmang mi Jesuh Khrih hi a thi a tho ṭhanmi pa a si ko, Pathian a si ko ti hi zakhat ah zakhat a zumh tikah a si ahcun cu khamnak nan ti lengmang mi cu ka hmuh khawhnak ah zeidah ka tuah ve lai? Zum law na nung lai ti. Hallelujah! Zum law nangmah lawng si lo nan chungkhar dihlak khamnak nan co lai ti. Rawl ul ta rih law a ti lo. Nawl ngai ta law a ti lo. Thil ṭha tuah ta law a ti lo. Na neihchiah ka mi va thlen ta hna law a ti lo. Zum law ti zeidah zum lai? Jesuh Khrih cu na ca vailam cung a thi cang. Na sualnak leiba vialte an champiak cang. Na thih hnga ding an thihpiak cang. Cucu zum law khamh na si lai ti. Hallelujah. Hallelujah. Cucu thawngṭha thih hlan lo kan aupi ding cu si. Cucu lawng lawng cu thawngṭha biatak a si. A dang paoh cu thawngṭha lio si ti Paul voi tampi a kan. Mah ah khan ka nolh ṭhan rih hna lai. Ka duh tuk ka mah Baibal. Paul le Silas nih khan chuak ding chuak ding zam ding hna sehlaw thongbawipa kha amah tein aa khat lai a thi lai i a chung le vialte zong khamh an co lai. Si lo maw? Sihmanhsehlaw cu Pathian sunparnak ṭhawnnak an cungah tlungmi kha cu midang ca khamhnak ding ca, midang nunnak hawmnak ding ca, midang dawt khawhnak ding ca an hman cu. Kannih cu kan lahkhah kan ṭhat deuh le kan chungkhar kan van i cin deuh ko le kha zei maw restaurant hna kan i lak thla i rawl kan ei kan tin nge ti rong pa cawn nge kan hman cu. Ṭha tein ruat hmanh u. Pathian dawtnak taktak a theimi hna nih ṭha tein ruat hmanh u sih. Thil ṭha kan hmuhmi thongtla mi, sifakmi, lungre theimi, hawikom ca Bawipa nih hman ding ah kan duhpiak mi si. Cucu Paul nun ah kan hmuhmi si. Richard Wolfram kha Romania thong a tla i an tlaih i communist ram ah hi pa hi vawlei cungah missionary an bikmi si. A temtuar dih. Thonginn chungah hin pawngmuk pakhat na lakphak thai kan nawl kha pek a si. Cucu a ei tikah hin amah hmanh a ei lo thongtla a pek tawn hna. A cheuh hna, thla a campiak hna, Jesuh cu khamhtu a si, Jesuh cu mi khamhtu a si tiah a cawnpiak peng hna. Voikhat cu cu Romania thong ah cun a tlami mifir sual si lo cu gangster timi pawl dawh si cu teke teke lusu pawl dawh si cu cu lusu pawl cu pumul thak in biapi lawng te si cu lungdong lo nih thla campiak peng hna au peng hna a ti rawl a hrawmh hna an pekmi vialte a hrawmh peng hna Romania thong chung thla peng thong ni lo chungah a chung le an rak kuat an pekmi vialte a pek peng hna. Caan sau a rauh hnu ahcun thongbawi pawl thong a tlami vialte nih khan voikhat cu an ca thla a campiak hna i an caah Khrih thawngṭha chim lio na khan Wilbraham na kan cawnpiak lengmang mi Jesuh Khrih vailam cungah thi na timi Pathian Fapa si na timi sualnak leiba an champiak cang hna an ngaihthiam cang hna na ti lengmang mi pa hi aho bantuk dah a si hnga ee a mui hmuh kan duh tuk ee zeitindah kan hmuh khawh lai kan theih khawh lai an ti i Umbaran a ti hna cu cu pa cu keimah bantuk a si ee Cu pa cu keimah bantuk te si ko ee. Cu le za ka tin gangster vialte misual vialte na cun wow Abraham na kan chim lengmang mi pa Jesuh hi nangmah bantuk a si ahcun atu bak hin kan zumh an ti. Atu bak hin kan cohlan, atu bak hin kan zumh cang ee an ti. Cu thongtla tampi na cun Khrih an co tikah khamhnak an co tikah Romania thonginn chungah Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha a leng ee ti. Tuanbia fiang te kan hmuh si. Dawtmi u le nau hna, nihin ah nangmah le keimah cu zumtu kan si, mi piangthar kan si, khammi kan si, pennak chung lutmi kan si, rawl ka ul, thla ka cam, cu kha ba nge kan tuah, kan ti lio hin Jesuh cu nangmah bantuk maw cu si a vun hna si law, keimah bantuk bak si tu si law a sam ding lawng kan si. Takau lian Jesuh Khrih cu dawli pa bantuk a si te hna si law, kan zum kho lai lo bantuk ten ti lai cu. Calo maw? Wa cu nangmah bantuk Jesuh si cu kan sulh lai ti cu. Cucu pakhat le pakhat kan chungah a nungmi Jesuh cu thil ṭha tuahnak lei deuh kha mi zumtu a nungmi thangṭhatnak taktak cu a si ti kha hika zawn ah kan cawnpiakmi a si. Chungkhar ah aa te piangthar ngaimi kan um le nu pakhat aa te piangthar tuk le a lam peng, a lawi a tlai peng, voikhat a lawi a tlai tuk le an innchung pakhat tampi kha an rak thai dih. Fangfai vialte an rak thai dih lai le kan mitthlam cun favai vialte an rak thai dih. A hong lai le khua mi cu Amin a tha Bawi Jesuh cu ka dawt ngaingai amin a kan ti le innka van hon la ar bak ka phur an zuan ar bo ar keu ka thi dih mupi ne ba le choi ti na seh sakan ne ba le se ti na seh Mah cu ka min ah khan ka rak lami nu cu aa te pial that tuk cu. Tlawmpal ah a fale pawl kha a van komh hna mi pawl he mikeu na ka min an kal ti nam fa ti ka zong an khar lo. Nanmah dong nanmah pa fanu hi cu. Nanmah pa fanu si na pianthar cu sa kho lo eh. Pathian nan thei lo tuk eh, nan piangthar lo tuk eh a van ti hna. A fanu te nih ei ka nu nangmah te lawng nih pianthar man ahi tluk kan puai cang mi cu kan nih pa cu kan pianthar ah kan puai chinchin dan ko seh. Cu piantharnak cu nihin ni ah mi tampi nih kan cang mi si. Biakinn chung lawng a lammi thawngṭha biatak nih hmanh a duh lo hla sak ah music a theih tikah keyboard a thang tikah ai hokmi marathon thil cuang bantuk a tli ngun hi a nungmi thangṭhat a ser ti tu zing a chim ka duh mi cu. An nu zai tuk lam pa thang tuk ve cang le zu a bai tin a bai tin a thai sinah zawa pawl nih vokar diu vokar lo mi paoh dai nan salai an ti vokar an ti lo zawa pawl an hong lo vok tlai ding khan na ma do phone an an pa cu zu ri ngai an nu nih khan khan ko ko na vok tlai zawa pawl hong cang khi a ti Ka tlaih ko la cu a ti. An nu nih bawm cu a van pek, a van fah. Vok cu hong le an pa nih cun vok cu ka tlaih dah ti cu. Me hi vok ke si cu an pa nih cun vok cu ka tlaih dah ti lo. An nu nih a ke khan hei tlai a ke khan. An pa thin vok hei tlai na hei ti. Kawm fah na ka ti. Ma cu cun ka tlaih dah ka ti lo a ke hei tlai ke tlai hei ti. An pa thin hang tuk la vok ka ke tlai anu khon tlai. An na khon tlai na tlai ko ti lo na chuak na dan na na. Tangka an pek ti ei awk an nei ti lo. That ne ngai lo. Tangka dan an tat ti na ei awk an nei ti lo. Zan lei sa an pa cu zul ti dah kal huar. Zu va ding huar. An nu nih khan tuah ke ti lo le ka fa na pa cu dinnak palang kha va zuar u. A zu dinnak palang cu an va zuar le arti pum thum le an thur tom khat an van cawk le zan ri cu an thur dahang le arti pum thum cu an chung i ti an chin ding kiu. Zan ah cun a fale nih nu khan an pa tong lai. He eh eh cang aw rawl ka pe rawl hei rawl rawl man pe tuah. An pa nih ti co. An nu nih tha chiat hlah na fale nih ti cang nge na zu ti le na sa ei hi. Eh rawl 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 ka pe. Eh rawl ram an nu nih cu bu a ban sual. Arti le thil ti kio mi an thur ta cang. Eh An thur dang ma, an thur dang ka tu lo, tu lo, tu lo. An thur dang ka ti bal lo. Arti arti ngakchia mi si hi arti sa ma kai chakhat chakhat ro. An nu nih zei chakhat thlen na nei bal? Mah arti le cu hang ni na zun palang kan zuat chom chem chom si na kan maw ka kan ti an pai. Asinain ta asi bakai ta nan mah ruang hi zu ding hla ding la zei ta hang nan ding la. Zu ding hla ding la zei nan na me kha. Keimah zu ka din ruangah ka pala nan zuat na me nan nei ti ka si cu. An nu nih hi pa he ca a ka cal ti lo kal tak cang ning ah ka neng tla lo pa nei lo na ka rel e kal tak cang lai kal tak kha na fa le kha te tak cang na an pa hol ti lo so le ti kha a bang le a su ka la ta pa ya thu ko hol me na ka ma pin he na fa le kha te ma zam na ban na chai u a hol ti lo an nu nih hol me hol me pasal dai te kan chuti kan dat kan pe cun aa ngaichih tiang kan hol ko ta. Saloma cucaah chungkhar ah hin chungah nunnak um lo ahcun pa le zong nu le zong theihthiam nak um lo khat tuk kan khuasa mi kan si dawtnu le nang hna Tucing caan ah chim ka duhmi cu zeidah a si? Kan har bu te kan harnak co lo lo maw? Kan na kum ahcun kan si siam cu ICA thawhlawm kan thlak lai. Thawhlawm voi hnih thlak a si. Kan chungkhar panga kan si le panga kan na kum si ahcun kan karek man ah cu zat a dih lai. Kan thawhlawm ah cu zat dih lai ti na tuak i nai pum lo si ahcun cucu a thimi thangṭhatnak, a thimi biaknak, a thimi Khrihfa cu na si ti nak si. Sihmanhsehlaw pum ko hna usih. Zarhpi zarhkhat te ah hin kan dam lo phu te kan nufa cuahmah zongah pa na tuah kan van din i kan kalnak ding lan sarei le kan chuncaw tuak loin IC le thawhlawm kan thlak dingmi tuak loin kan rak rak i Bawipa kan thangṭhat mi pei a nungmi thangṭhatnak a si cu. Cucaah dawtmi le nau hna, na thawhlawm kong ah, na lasre kong ah, na tufa kong ah, na taksa fah kong ah na lungre thei hlah. Bawipa nan tuahpiakmi kong zoh hmasa. Bawipa tu hi zoh hmasa. Bawipa nan pekchan lengmang lai. Lawmhnak bia pakhat na chim si ahcun chim ṭhan dingmi hi Bawipa nan cham chin lengmang lai. Cucu a nungmi thangṭhatnak kan timi cu a si. Dawtmi le nau hna, tuzing caan ah nifate mi nih soi cuahmah buin, mi nih thangchiat cuahmah buin, mi nih a ni cu a ni cu tiah a kan ti cuahmah bu ah khin Pathian sinah mitthli thla kan rak cam i Pathian sinah mitthli he khuapi kan rak au i a thawngtha kan rak chim i amah kan rak thangṭhat i amah biaknak ah kan rak hlatmi hi pei a nungmi thangṭhatnak cu si cu. Voikhat soi le voikhat thangchiat paoh i i tluk le na cu cal amang meeting tuah paoh i tuning van zul lo paoh i chuah phunphai um cu lo maw? Khakha a nungmi Khrihfa nun a nungmi thangṭhatnak a si lo. Cucaah dawtu le nau hna, a nungmi thangṭhatnak a nei khotu kan si khawh lo ti. Kan lu te a nun ko i kan taw te a thi lo i hmailei ah caan ṭha hna kan tin ṭhan sual si ahcun a nungmi raithawinak timi kan chim ṭhan te hna lai. A bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Si thawngṭha kan theihmi ṭha tuk hringhran. Siahcun kan zapi kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hna kan ser hna lai i ka thawngchimtu thluachuah peknak in caan kan hung piter te hna lai. Zeitik hmanh ah dong lomi Pa Pathian in kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le daihnak, Thiang Thlarau in nifatin te lam kan cawnpiaknak cu tuzing ah Bawipa rak thangṭhat i a sinah thla a cam i a sinah pekchanhnak in a ṭuan i a thawngṭha a kawmmi fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal in hmun cang chin ko seh.